Apabila rakyat Aceh teuma singoh diikuti seuruan nyang neuseuru lé droeneuh uroe nyoe, rakyat Aceh meusapat keudeh mandum u Banda Aceh tanggai 26. Karena pihak wali nanggroe, mereka dilindungi oleh undang-undang, diberikan pengamanan oleh pihak keamanan. Eunteuk nyang lôn khawatirkan akan teujadi benturan antara rakyat dengan pihak keamanan. Nyoe sesuatu yang sangat disayangkan. Wali nanggroe Malik Mahmud, ilikot Malik Mahmud na simpatisan, ilikot Muzakir Manaf na simpatisan. Dan tentu mereka akan berpihak kepada ureuëng nyan. Dan akan terjadi benturan antara simpatisan Malik Mahmud, Muzakir Manaf dengan masyarakat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bak keuseumpatan nyoe, lewat video nyoe, lôn ingin peusampoe haba bacut kepada Syekhi dan kepada seluruh rakyat Aceh. Syekhi uroe nyoe nyang ka neuserukan kepada aneuk nanggroe, kepada rakyat Aceh nyang na di Aceh atau nyang na bansigom donya untuk bisa hadir tanggai 26 Maret keudeh u Banda Aceh bak kantô wali nanggroe untuk peutreun Malik Mahmud dan Muzakir Manaf. Sigohlom jih Syekhi lôn ingin sampaikan, supaya droeneuh bék salah neutanggapi nyang lôn sampaikan nyoe. Nyang peurtama ilée lôn lakée meu'ah, lôn nyoe hana meumihak kepada Malik Mahmud, hana meumihak kepada Muzakir Manaf, dan juga tidak memihak kepada siapa pun. Tapi prinsip lôn lam udeb, dari uroe jih sampai jinoe, lôn tetap berpihak kepada kebenaran. Siapa pun yang memperjuangkan kebenaran, insya Allah, walaupun han ék lôn bantu ngon teunaga, han ék lôn bantu ngon materi, tapi lôn tetap menadahkan tangan ke langit, mohon kepada Allah Subhanahu wa Taala supaya kebenaran nyoe tetap tegak di ateueh bumoe nyoe. Cuman seulanjut jih nyang peureulée lôn sampaikan bahwa dalam kehidupan geutanyoe sebagai manusia, supaya geubri keuteunangan di Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe harôh tatanam prinsip bahwa kita bersama dengan kebenaran dan kita benci dengan setiap kezaliman. Syekhi nyang lôn tuan hormati, tanggai 26 buleuen nyoe, ka neuhimbau mandum keupada rakyat Aceh, beumeusapat keudeh u Banda Aceh bak kantô wali nanggroe. Cuman seupeungeutahuan lôn tuan, nyoe meunyoe salah Syekhi lôn lakée meu'ah, kareuna lôn pih hana that muphom. Cuman lôn hanya ingin saboh keujelasan. Mudah-mudahan Syekhi bisa neujaweueb deungon video atau deungon komunikasi laén nyang mungken insya Allah akan tabangon. Meunyoe Syekhi jinoe ka mupat teumpat, insya Allah geutanyoe akan meurumpok. Lembaga wali nanggroe nyang lôn teupeue lôn adalah saboh lembaga nyang sah. Artinya, saboh lembaga nyang dilindungi oleh undang-undang, dilindungi oleh kanun, sesuai dengan konstitusi nyang na di Aceh. Setiap kanun pasti mendapat pengamanan, pasti dilindungi oleh aparat dari kepolisian, demikian juga dari TNI. Sebab apabila enteuk kanun nyoe teuinjak, nyan wibawa pihak keamanan, wibawa pemerintah nyan rhot. Jadi, pemerintah han item meunan. Maka jih, meunyoe uroe nyoe meuajak demo, lôn na saboh keuprihatinan. Apabila rakyat Aceh teuma singoh diikuti seuruan nyang neuseuru lé droeneuh uroe nyoe, rakyat Aceh meusapat keudeh mandum u Banda Aceh tanggai 26. Karena pihak wali nanggroe, mereka dilindungi oleh undang-undang, diberikan pengamanan oleh pihak keamanan. Eunteuk nyang lôn khawatirkan akan terjadi benturan antara rakyat dengan pihak keamanan. Nyoe sesuatu yang sangat disayangkan. Nyan nyang pertama. Nyang kedua, wali nanggroe Malik Mahmud, ilikot Malik Mahmud na simpatisan, ilikot Muzakir Manaf na simpatisan. Dan tentu mereka akan berpihak kepada ureuëng nyan Dan akan terjadi benturan antara simpatisan Malik Mahmud, Muzakir Manaf dengan masyarakat. Jadi, nyoe sesuatu yang sebenarnya tidak tainginkan sama sekali terjadi. Jadi, nyoe tulông Syekh neuberikan penjelasan sejauh mana jaminan keamanan nyang ék neubi eunteuk bak tanggai 26 supaya bék rôh darah sabe keudroe-droe. Kemudian lanjut jih, hal laén nyang perlu sampaikan bahwa miseue bék tademo, sebab kehadiran lembaga wali nanggroe nyoe adalah sesuai dengan konstitusi. Jadi, meunyoe sesuai dengan konstitusi, tacok juga dengan konstitusi. Jadi, arti jih, lôn saran, meunyoe jeuet bék tademo, neubangun keukuatan dengan semua lapisan rakyat Aceh, dengan tokoh-tokoh Aceh, dengan ulama-ulama Aceh yang simpati dengan perjuangan, yang geuseumiké uroe nyoe kepada kehidupan rakyat. Tabangun saboh kebersamaan, sehingga geutanyoe bisa tacok lewat konstitusi. Sebab jabatan wali nanggroe nyoe jabatan terbatas, artinya dibatasi oleh ketentuan undang-undang, dibatasi oleh ketentuan konstitusi. Jadi, kon sabe-sabe, kon milik pribadi, kon pusaka. Jadi, seiring dengan penggantian dan masa jabatan habis, hinan geutanyoe karena kekuatan ka terhimpun lewat konstitusi, geutanyoe manfaatkan situasi, sehingga dengan demikian akan taperoleh secara kedamaian dan akan taperoleh secara terhormat. Sebab dalam kehidupan meunoe, di gampông neukalon mantong. Meunyoe uroe nyoe ibeudôh saboh keukuatan peutrön keuchik, peuék keuchik laén, teungoh peutrön keuchik nyan, peuék keuchik nyan, sidroe seupôt tanyoe dalam keadaan ék trön. Sehingga keudamaian taneuk pike pakriban nanggroe untuk masa nyang akan datang nyoe hana soe teupike lé. 16 thon nyang ka lalu teujadi konflik. Konflik nyoe mantong beudarah. Konflik nyoe mantong meungalir. Konflik nyoe mantong saboh trauma dalam kehidupan masyarakat. Sehingga nyang taharapkan tidak timbul konflik baru. Nyan nyang keudua. Kemudian nyang keulhèe ingin lôn sampaikan bahwa kamoe masyarakat Aceh, ya, termasuk lôn, kamoe rindu sebenarnya ingin mengetahui lebih dalam soe sebenarnya Syekh Ki. Jadi sebaik jih Syekh Ki neusampaikan riwayat hidup, riwayat perjuangan dalam perjuangan untuk memakmurkan rakyat Aceh, supaya nyoe jeulaih ureuëng bék bertanya-tanya, bék meudaba-daba. Óh lheueh nyan Syekh Ki nyang uroe nyoe ka neuserukan saboh deklarasi untuk turunkan Malik Mahmud dan Muzakir Manaf, nyoe mendapat mandat dari siapa? Jadi supaya pakon, supaya kamoe rakyat nyang leumoh nyoe, nyang ubit nyoe kan, nyang na i gampông nyoe, i kamoe jelas identitas, jelas nan nyang sesungguhnya, jelas kiban konsep perjuangan. Meunyoe i sampéng nyan cit peureulée kamoe sampaikan bahwa kamoe pih cukup meuraba-raba ka jinoe. Sebab lam padum-padum treb nyoe, na cit Saudara Yusra Habib nyang ka geuklaim droe sibagai Perdana Menteri nanggroe Aceh Darussalam, nyang ka geusurati 28 negara sahabat. Peue nyan na saboh taloe ngon droeneuh atau berbeda taloe dalam perjuangan? Jadi nyoe peureulée neubi saboh peunjelasan keu kamoe untuk kamoe teupeue. Sebab pakon? Meunyoe uroe jéh peujuangan mangat bak geugrak, miseue masa DI. Nyan na Ulée Kudo, Ulée Kudo na Teungku Daud Beureueh. Semoga Allah Subhanahu wa Taala mengampuni dosanya, memperluas kuburnya. Kemudian lahé peujuangan nyang geuproklamirkan lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Mudah-mudahan juga Allah memberikan kemaafan kepadanya. Jadi, meunyoe uroe nyoe, Ulée Kudo hana jeulaih. Ulée Kudo nyang geusabé ngon Ulée Kudo jameun. Sebab meunyoe Ulée Kudo göt, meunyoe ikon jih menguntungkan rayeuk, nyan mudah masyarakat untuk taajak. Tapi nyang peureulée tateupeue lé geutanyoe mandum, peue Syekh Ki, peue rakyat Aceh, setiap ureuëng nyoe teutap ingin supaya keubeunaran tegak. Prinsip ubit, prinsip lam até umat Islam dan geutanyoe rakyat Aceh nyoe ingin keubeunaran geunak kalon pakriban keubeunaran. Mandum-mandum rakyat Aceh ingin supaya geukeumbalikan Aceh nyoe keupada masa lalu, lagée semboyan nyang ka geupeuteubiet bak Lamun Iskandar Muda, meunyoe adat bak Po Teumeureuhom, huköm bak Syiah Kuala. Nah, kemudian lanjut jih, harapan lôn tuan lewat video singkat nyoe, soe pih mantong eunteuk peu kheueh peujuangan nyoe meuhasé hana meuhasé, tapi untuk masa yang akan datang, lôn berharap bahwa soe mantong nyang duek keu peumimpin Aceh, soe mantong nyang duek keu wali nanggroe, nyoe seubeunajih sigohlom jeuet keu peumimpin Aceh, sigohlom jeuet keu wali nanggroe, nyang peureulée beujeuet adalah keu wali agama. Óh ka jeuet keu wali agama, barô tabri jabatan keu wali nanggroe. Ha, sehingga eunteuk watée jeuet keu wali nanggroe, watée jeuet keu gubunur di Aceh, watée jeuet keu peunguasa di Aceh, beujeuetlah geudong. Walaupun kon bak seumayang jahar, bak seumayang sir. Han geujeuet dong Maghrib, han geujeuet dong Jumat, geudong bak seumayang Asa, geudong bak seumayang Zuhur. Meunan cit uroe-uroe Jumat geujak dari meuseujid keu meuseujid, kareuna geutanyoe peumimpin, kareuna geutanyoe wali, untuk sampaikan naseuhat. Awaknyan diundang lé masyarakat kareuna keumampuan ilmu agama nyang dimiliki untuk memberikan tausiah, naseuhat dari gampông keu gampông, dari meulasah keu meulasah. Sehingga dengan demikian, wibawa lembaga wali nanggroe, wibawa peumimpin sidroe gubunur di Aceh, peumimpin adakala di tingkat bupati, meunan cit kalau memungkinkan di tingkat camat, di tingkat kepala desa, harus mampu hal yang demikian. Jadi, tanggong jaweueb agama nyoe kon ata teungku. Setiap umat Islam adalah tanggung jawab kaum muslimin terhadap agamanya. Tapi namun dengan demikian, tidak kita lupakan intelektualitas itu perlu. Karena meunyoe ureuëng hana intelektualitas yang memadai taboh keu peumimpin, dia tidak bisa mengadu, dia tidak bisa mengadu otak, yang bisa hanya mengadu otot. Nyoe nyang hana taharapkan. Jadi kepada Syekh Ki, tiga teuk lôn lakée meu'ah, meunyoe salah lôn tanggapi, nyoe neupeumeu'ah kareuna ilôn hana muphom, maka jih lôn lewat video nyoe, lôn mohon lôn lakée bak droeneuh supaya neubri saboh keujelasan pakiban identitas, pakiban keberadaan droeneuh dan perjuangan masa depan. Nah, sehingga tidak meragukan lôn tuan dan tidak meragukan rakyat Aceh. Prinsip lôn tuan, lôn cinta dengan kebenaran dan benci dengan kezaliman. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.